Liyaxhalabisa inani elonyukayo labantu abafunyaniswa benentsholongwane yeCorona eMntla Ntshona. Kwinkomfa nonondaba eMahikeng, urhulumente wephondo ungqinile ukuba kufunyaniswe abantu abayi 273 benalentsholongwane kwezintsuku zisixhenxe zidlulileyo. Uninzi lwabafunyaniswe benayo bakushishino lwemigodi. Njengoko imigqaliselo ka-level 3 isitsho ukuba abantu mabahlale emakhaya, kusengumcelimngeni omkhulu kuninzi lwabantu ukuthobela lo mgqaliselo. I'm very scared now. I don't want to lie to you. Shop owners, they don't even control us. They just let us to stand and do whatever we want. Liyenyuka kakhulu izinga losuleleko eMntla Ntshona kwezintsuku zisixhenxe zidlulileyo ngokukodwa kwingingqi yemigodi yeplatinum eRustenburg. It is very key that mine workers are screened before they could start, and those who come from hotspot provinces like Western Cape, Gauteng and Eastern Cape should be screened and tested before they could start work. Abasemagunyeni bakwaxhalabile yindlela abantu abaqhubisana ngayo nalo gawulegeca. Let's blame society and ourselves. It's attitudes of South Africans on their health. Kukwabongozwe abo bazimisele ukuya ezinkonzweni ngale mpelaveki ukuba bathobele imiqathango.